Bhuti omdala. Thixo nasi le ndoda yevest. Yemani uRoger ndimvayile ezindawo ethi uzenge. Kaloku bayibamba kulaa ndawo yoba kukhona ingoma apha yegospel ekuthiwa you deserve the best. Awu madoda. Ya, malibonge igqabelwa ityiwa loo ngoma. Now bayibamba kuloo ndawo ke ngoku. That is why nabe ndinxibe ivest. Okay. Ngoku ndinxibe ophaqa this time. Mna ndilokehle, mna ndingumfana ofafazayo. Awu madoda. And futhi ndingumfana mfafafa. Ongekatshati. Ongekatshati. Hey. Bhuti omdala mandikuvele into ndeketho mfana. Ngiyanela. Uluka chapter 5 verse number 5. Bathi abafundi sibulale kubusuku bonke. Ayiswali madoda. Ufikwa la madoda eloba bengabambisi. Ufika uYesu kanye xa sele behlamba amanethi bencamile. Awu madoda. Uthi uYesu masele uthi thathani lo minatha niphose ngasekunene. Hey. Ithi iBhayibhile kwanganjalo uthi uPetros kuye uthi inkosi lento sithuma yona siqala uyenza besiyenzini. Now sicela ke ngoxa sawuyenza lento uzungasifaki thina uba ngaba sexa siphosela amanethi imhla inhlanzi singabikho uzungasifaki izona nezwi lakho. Ithi asenzi ngoba sesenza ngoba ngawethu amandla thina sizamile futhi sohlulakala but ke ngento esifuna into bangabana masilandele kuba kusitshula izwi lakho. Na ithi ke ngokule ndaba lena ithi lento baphosane ngasekunene baphosa ithi kwangoko babambisa uthi ke ngiyayeka ukunenza abalobi abantu ndinenza abalobi ke ngoku abalobi ngiyanyeka unikisa ukwenenzisa abalobi benhlanzi ngabalobi abantu. Now ndifuna ukuthi ke namhlanje abalate ngamandla akho uyanqana. Hayi sukali madoda. Ngamandla akho uyadinwa. Ngamandla akho uphelelwa kuqonda. Ngamandla akho uyagive up. Kodwa bendicela namhlanje basebenzisa amandla akhe. Make sebenzise amandla akhe. Ngoba unguThixo othanda ukuthi kuwanje ngokwamandla akhe. Now ndifuna ukuthi ke kuloo ndawo uhleli kuyo ewe uzamile akudibani uzamile ukwenza kwenzeki uzamile unyuka kunyukeki kodwa ibingamandla akho khawulinge ke ngokwamandla akhe. Hey. Uthi ke ngoku Paul bekumela wethu amandla aphele khona ukuze kuzavuka wakhe. Uthi ke ngoku I no longer live but he lives. Uthi ke ngoku wabafela kuze bonke abaphilayo bangaphileli bona kodwa baphilele yena. So ngicela nje namhlanje ke siprovoke amandla akhe. Inkosi yomusa bayifike ligcine egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Wayikhawuleza namhlanje lemvula le. Ya ile mvula lesibethayo. Hey. Saphina sigqibezele afunekanga sisa sande kakhulu sisuke sibazide but ke ngoma sike sifake injection ngosifaka u1.5 nakumthala nakumthala yena mthandi. Yes. Udomdala mabe kuhle. Okay ke lo. Sure.